King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Good morning. Mekapilan tana pung misa? Kalima ne pu ini. Ala mu, mekakapit na tana pu ne pu. Ditak na mung kembot, Pasku na. Saguli na mu pu. Take responsibility. Akuan mu ing dapat mung gawan. Yan ta sinabi nang Maria, "Let it be done to me." Malyari sana kanaku ing ikas mung amanu. It is a statement of responsibility. Akuan na itang imbitasyun, pamanagkat ning Dios kaya bilang maging indu ning anak nang Jesus. Taking responsibility is an act of maturity. Balu meng balu ing metung a tau, he's already grown up, matured ne. E ne anak a malati, potang akuan na ing dapat nang dikilan. I Maria keni atyu ya keng panalangin. Mangadi ya kanitang milyari ining ebanghelyung iti. Tikyan ne ing kaburian ning Ibpa. At sinakripisyu ne ing sarili nang pangarap king bie na para atukyan ing buri ning Dios. Sacrificed and took responsibility for her yes. Fiat. Nung laluan yu pu ining kayang tangu, ini sinabi nang malyari sa kanaku ing igkas mung amanu, e ya mu pu ngeni, angga na kanitang mabie ya. It was realized not only from the beginning, but it find its fulfillment until the end. E ne likuan i Jesus. I Maria e tane manggagawang Dios. We do not deify Mary. Ali pu tutu ita. Pero laluan taya kayang pangatau, ane pakainakan, pero agyu nang ibie ing sarili na king Dios lubusan. E mu ngening sinabi nang, "Wa, tukyan ku ing kaburian ning Dios." Nune kanitang beit ne Jesus, e ne pepadagul, anggang kanitang manaral ne Jesus, when he went out to his public ministry, i Maria, tukyan-tukyan ne pa ing anak na. Mekatapilan keng ebanghelyu, daramdaman tamu, "Jesus, ing anak mu," ay, sorry, "Jesus, ima mu, atyu keni kelwal, panayan na ka." Buri na sabian, kabang manaral i Jesus, tutukyan neng Maria, o papasyalan ne, e ne mu peburen meko. Kanitang megumpisa ne Jesus king kayang kasuyuan in his public ministry. Kanitang makapaku ne keng krus Jesus, deti pin apostoles a lalaking kayabe na, magkakalalaki la, pero likuan de Jesus, sinalikut la. I Pedro, pigkalunu ne, e ke magkilala ya, nganang Pedro. Sinalikut la. Ninu ing makatalakad keng siping nang Jesus kanitang makapaku ya? It was Mary standing by the foot of the cross. Stabat Mater, Mother standing by the foot of the cross. E ne likuan i Jesus. Anya pin pu, atin kung ikit a retratu, adua yang retratung makanyan. Pero ya naman, i Maria ampo Jesus. Itang mumunang retratu, itang retratu ning Belen. Tatalnan ne Jesus bilang baby keng Pasku. Itang kaduang retratu, balu ya pu itang La Pieta. Itang beba de Jesus ibat keng krus. Kaybat keng sapupunan na pasibayu, atyu ne naman ing anak na, this time, mete ya. Atin kung akakwentung pengari, ing pekamasakit king bie na, ing kamatayan yang metung a anak. Sabi da pin, by nature of human order, mas mumuna lang mamate reng matua. Pero keni milyari, ing anak na mismu yang minunang mete, kaya uling sinakripisyu na. Pero i Maria, e ne pa rin likuan ing anak na. Anggang sinubli yang mebie, anggang pepaitas ya banua i Jesus, Mary accompanied her. Ing yes na, ing inaku na, ing responsibilidad na, e ya mu one time, big time, ali. It was a life that is an example for us. Gagawan tayang ehemplo, alimbawa, king bie na para kekatamung Kristiyano. Bantang maging mas malapit kang Kristo at maging tapat. Len ya pu ing salitang Kapampangan ampong Pilipino. When you take responsibility, nanu ya pu keng Tagalog ita? Ang kaya Kapampangan, basically the same. Kunyari mu, I take responsibility. Kunyari mu, atin problema. Atin mu problema keng bale. O kaya atin problema keti keng baryo, o kaya atin problema keng pisamban, kaya keta atin problema. I take responsibility, ya mu. Nanu keng Kapampangan ta? O Tagalog? Good morning. Ita pung salita, parehu ya mu keng Kapampangan ampong Tagalog. Ngana, kunyari mu, atin problema ken, sabian mu, "Akuan ku." Can you repeat that? "Akuan ku." Ikayu pu. Inaaku ko, no? Aakuin ko. Inaaku ko. Pag-ako. Nukarin ya pu ibat ing salitang ita? The root word is ako. Inaako. I take it. Ako na keni. Balamu sabian na, e ku sisisi kareng aliwa. I do not blame others. E ku papasa ing responsibilidad kareng aliwa. E ku sisisian deng aliwa. E ku sasalikutan ing dapat kung gawan. Akuan ku. Inaaku ko. Nung lalu ne pu, kalalam ning salitang ita ne, itang aku. Itang e ka manuldu. Tatalakaran mu ing tuturu ning kekatang ebanghelyo. Nyan ta sinabi ning anghel Maria, ing anghel kang Maria, e na sinabing Maria, "Lumawe na kayu mu pung aliwa. E ku pu agyu yan." Ali pu. Inaku nang Maria itang kaburian ning Dios. E na gilutan, e na pinospon, e na pibukas-bukas. E wari reng aliwang anak, yutus mu la. Lalu na nung mamialung ya keta kayang PlayStation, ampo kayang cellphone, e me autus-utus ne. Ot e me pa seli itang pasali ku. Saguli itang, kukua kung tiyempu ngana. Ot atyu ka pa, nandi ku pa sinabi, wa tang, potang bagya ngana. Mamintu ne man, pero ali pa. Makanyan la reng anak ngeni e, magaling la. Ngana pin itang apu, nandin ka pa kukuang tiyempu, panyempuan da ka keni ngana. Ne pu. Pero, potang akuan tamu, balamu susundu tamu ing dati tang gagawan. I Pope Francis, misan kitnan de. Pope Francis, what makes a good Catholic and what makes a bad Catholic? Anya kasimpleng mekibat i Pope Francis, e man mu mig-theologize, e man mu mig-quote-quote keng Bible, o mig-intellectualize, e man. Anya kasimple, ngana. Masanting yang misip i Pope Francis, simple mu, basic, direct. Ngana, you are a good Catholic when you do good. Ustu ya pin naman e. Mayap kang Katoliko, potang gagawa kang mayap. Ustu ya? Wa pin naman. And you're bad when you stop doing good as you stated to do good before. At bagi kang e mayap, potang tutuknangan mu itang gawan mung mayap. Potang tutuknangan mu itang dati mung gagawan mayap. Ala ya man sinabing gagawa kang marok, when you fail to do what you used to do as good. When you give up, when you surrender, when you lose hope, or sometimes you're too busy to do it again. Madalas deng kaya atin kung kakwentu, "Father, nyantang panaun mi, anak ke kaya active keng pisamban. Kanita i tatang ku ampo i ima ku, ano kadalas keng pisamban. Oneng ngeni, me-busy ku pu." Dati la gagawang mayap, tiknangan da, sayang ne pu. I Maria e na tiknangan. Dati ku pung leader, youth leader, dati ku pung active. Ay, ngeni pu ali, busy na ku pu e. Mag-aral na ku, o mag-obra na ku, atin na kung pamilya. Because a commitment and responsibility is not something subject to a situation of depende. Nung ala kung gagawan, munta ku keka. That is not commitment. Commitment that in spite of your responsibility na your sense of being busy, you still continue to do what you have to do. Kanita pung bayu ke seminaryo, mga first days mi, kekaming orientation, atin la pung tirung aduang amanu. Anggang ngeni, e mi la ko ke pilubluban ku. Adua la pung amanung importante king bie tamu. Ituru yu pu reni kareng anak yu. It is the concept of freedom, ikay pu. Freedom, ikay pu. And responsibility. Adua la pu ren. At sabian na pu nitang professor mi, director mi, e la dapat mikakawani ren. Deng aliwa kasi purus lang freedom. Malaya ku. Papa, malaya na ku. Gawan ku na ing buri ku, matua na ku. Wow, congratulations. God gave you that freedom. No one can take it away. Pero itang kekang pamaging malaya, atin ka namang pakibatan. Atin ka dapat akuan. Deng da ku alimbawa ne. Malaya ku. Malaya ku magkanta. Siyempre, bisa ku magkanta. Magkanta na ku, magkanta. Sige, magkanta ku. Birthday ku e, magkanta ku. Ala naman papigil keka, malaya kang magkanta. Mag-videoke ku, mag-videoke ku, malaya ku. Wa pin naman, sige, e da naman bawalan. Pero alas 2 na na ning ganing aldo. Alas 2 na na ning ganing aldo, magkanta ka pa. Isipin mung bale rugu, bisa ing painawa. Mag-obra ya pa keng kinabukasan. Atin ka namang pakibatan, malaya ka, pero pakibalak mo reng aliwa. Freedom always takes responsibility. At potang panayati la reni, mipapanitindi tamu, misaup-saup tamu, kasanting na pu ning kekatamung bie bilang komunidad. Ating metung a presidente king Amerika, one of my favorite presidents. Aliwa pu i Donald Trump, aliwa ya pu. Ing kanaku buring presidente Amerika, ya pu ing presidente after World War II, from 1945 to 1953. Ing lagyu na pu President Harry Truman. I President Truman, e man pu politiku. E man mu megumpisang politician, mayor o governor. Kaya pu, mag-obra ya keng post office. Direktor ya pu keng post office, local, anggang meging national general manager na ning post office, ne pu. Lalu panaun na ita, importante ing how to deliver mails. Nyantang 1954, ala pang internet, talagang deng gasulat, madakal la. Anggang ya pu ing meging presidente kaya Amerika. Oneng itang panaun na ita, maselan, kayari-yari ning gera. They were recovering, helping other places. Mibabawi ya pa ing Amerika kaybat ning gera. Bali pu, ing masanting kang Harry Truman, keta lamesa na, ating makakabit. Keta lamesa ning opisina na, ating makakabit. E wari pu, potang itamu, atin tang responsibilidad. Makakabit ya ita lagyu tamu pu, ang posisyon ne. Kunyari mu, kunyari ya mu pu ini. Father Deo Galang, Director. Okay. O kaya kabit mu, Juan de la Cruz, Principal. Atyu la keta, makawit la ken. O kaya, makawit keta, Juana de la Cruz. General manager. Makawit la pu ren, detang atyu la ken. Pero ya, ala ya man lagyu. Pero atin ya ketang arap na lamesa. Bali pu nang makawit karen, dutung ya mu. Agyang nu ya midistinu, dala-dala ne ita. Kakabit ne. Keng post office, anggang miras ya pung presidente ya. Anggang ngeni, atyu ya pa pu ita keng Smithsonian na Museum. Bali pu nang makabit karen, ngana pu, "The buck stops here." Yan. Buri nang sabian nitang the buck, ita pung balu yu pu reng potang mipamasa tamu. Deta pung timba, potang mipamasa tang timba. E wari neng kayi mipapamasa tang timba, the buck. Ngana, "The buck stops here." Buri nang sabian, pangating kang binye kanaku, e ku na ipasa. Gawan ku. Pang ing problema mu, mikabit ya keng lamesa ku, e ku ne sisian ing dati kung predecessor, o itang anya ating problema ing kasalanan na nita. O kaya kasalanan da reng kalaban ku keng politika. O kaya payaus ku reng staff ku, gawan yu ini, ali, the buck stops here. Pangabinye mu kanaku, akuan ku. Ala ku sisian, ala kung tulduanan. Aku mismu, asahan mu. Gawan ku ing agyu ku. Denan tayang pakibatan ini. O ini pu ing kailangan ta ngening panaun a ini. Para tutupin mibait ya ing Dios king busal tamu. That we take responsibility in the grace that God gave us. At iti pu ing kanakung simpleng karanasan. Ima ku, inaus na ku misan, inaus na kung ima ku. "Padre Deo," nganang ima ku. "Miminum kang panulo. E mu yata inuman deng panulo mu," ngana. "Bakit, Ma?" ngaku. "Masalese ka. Megpresyun ka. Linawe mu ing presyun mu." "Wa," ngaku, "bayu ku lumual keng kwartu ku, lawen ku ing presyun ku." "Ot susunga ka," ngana. "Ot daramdaman da ka ngeni, pota magmisa ka, susunga ka," ngana. "E ka masanting pakiramdam." "Ma," ngaku, "okay ku mu. Subukan mung magmisa, maka-face mask ka, ampo maka-face shield ka. At saka ka sasabi keng misa, at saka ka mamasa. Kaybat itang keka pangisnawan, mumunta ya pa keka salamin, ampo pa keta face. Lawen ku mu nung e ka sunga," ngaku. Gagawan tamu pu ini, balu yu, gagawan tamu. We take responsibility to one another. I am responsible to you. Aku pu, agyang masaya kung dakal a sisiba, kakarug ku naman. Sana milabas ya ing simbang bengi, alang sakit kekatamu. Yan pu ing kanaku mumunang diling panalangin. Agyang pu magkasakit tamu, it's a expression of responsibility. Itang susulut ku mu ini, banta e ku miyawa kekayu, ali pu. That's not primary. Ing mas mumuna kanaku, uli pu ngaku, balu yu, megmisa ku na bengi king Deka. Megmisa ku keng Clark, meminyag ku, meg-bless kung bale. Nyang tangabak, meg-bless kung mete. E ko pu masyadu lalapit kanaku. Nung aku mu, e da kayu masyadu pigaganakan nung keti tamu mu keng baryu, oneng aku, mas expose ku pu kekayu. Makatakut pu, tang mumuli ku, lalapit ku kekayu, migaganaka ku. O ita pu. Atin ku mu pung allergy. Allergy ku pu kareng manatsing na ku, manatsing. Pero gagawan ta ita because we love each other and we want to protect each other. I always assume that I might have the virus and I don't want to infect you. Responsibilidad ya naman pu ita. Potang susulud me ing kekang face mask ampong face shield, agyang masakit, agyang susunga tamu, agyang manatsing tamu. Uling ke simulmul, tang simulmul da pu ring face shield, ay, face mask, makapanatsing la pu kanaku. Atin ku pung metung a kaluguran, ing lagyu na Louie, ing asawa na i May. Atin la pung anak, dapat ya mag-college ngeni, first year college this year. Dapat ya namang mag-graduate nyatang March. E pu me-graduate, kalupa da reng anak yu, uli na ning pandemic. Siyempre, potang anak ka, panayan mung mag-graduate ka, e wari ne. Ya mung panayan mung manika keng stage. E man pu me-graduate. Ali, alang seremonya sa graduation. In-enroll da ne pu ketang metung a masanting eskwela Manila. Taga Manila la pu. Ane ka excited? Siyempre, college, high school ka, senior high school. Ngeni, magka-college life ne. Kingwa de pang dormitoryo, kingwa deng kwartu malapit keng university. Aba, kasanting na. Potang college na ka, excited ka, college na ka. Balu yu pu, e ngan mituluy ini. Atin pang e mituluy keng kayang bie. Megdibu ya, nyatang August. Pero masanting keni ing anak a ini. Ala yang mangingyad kareng pengari na. E wari potang magdibu la reng anak, masali mu kung malan, di ba? Nyatang panaun mi, o, bisa ku mika-party, nyatang panaun mi kanita la reng kasisingit ku kanita. Kaybat kanita, deng aliwa, sali mu kung regalu. Siguru masanting ini, sali mu kung teleponu, ne? Sali mu kung teleponu, kaya sali mu kung computer, papasali lang regalu. O kaya mag-abroad ku, deng aliwa. Pero balu pu ing anak a ini, migdibu ya nyatang August. Sabi na kang mana, "Ma, atin kung tipun, atin kung tipun, atin kung regalu." Pengdenan de pu reng kamag-anak na. Pepalutu ya pu kang mana, ilang aduang mana. 18 years old ya mu pu ini, ne. Meglutu la pu. Meglutu la. Meglutu la nang dakal a nasi, dakal a ulam, atin pang dessert. Pengabit da pu keng pilunanan, pamangan. Nyanta pung mitipun na ita, peksabian na i tatang na, yang tatang na, magmaneho ya pu. Pa, ngana, buri kung ibie ining anda ku, ngana, kareng driver, kareng driver jeep. Keta pu king Quezon City. Kanita pu panaun a ita, lalu na kanita, dakal kareng jeepney driver Manila, anggang ngeni, e la man makalwal. Pota lungub ka king EDSA, sasalubung la reng driver jeep, atin la pung lata. Deng asosasyun da, ala la pung pera. O, itang anak a ita, 18 years old ya, e na man isipan ing sarili na, ne. Ay, bisa kung pa, ay, ing problema ku, pasamasan ke ing bua ku. Kailangan ku yatang, nanu ing gagawan da nita, itang mal? Rebond. Pa-rebond ke ing bua ku. Denan mu kung 2,000, ngana. Ali. Ing isipan na retang driver. Peg-drive ne ing tata na. Kaybat ining anak na, maka-face shield ya, maka-face mask ya. Duduang na kareng driver ing pamangan. Kikya ke i tata na. Yang pangane. Ot kikya ke i tata na ampo i mana. Masaya la para keng anak na. E na isipan sarili na. Anak ya pa mu, inaku na na ing responsibilidad na. Sana makanyan mu naman kareng anak tamu pung apu, kareng paunakan, kareng estudyante, that they learn to go out of themselves and embrace their responsibility king kekatang baryu, king kalinisan ning kekatang baryu, kaayusan ning kekatang dalan, king kekatang pamiyabe-yabe king pamilya. I take personal responsibility. Akuan ku. Masakit ka lub potang atin kang akit basura keng dalan, malungkut ka potang akit mung e masalese keta, uling akuan mu ing kekatamung bie abe-abe. Iti pu ing mayap a balita. May we take responsibility into the mission the Lord gives us. Not blaming, not hiding, not passing the buck. Mayap a yabak pu kekatamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen.